Win yettraǧun ṣṣaba, netta ur yekriz. Win yettraǧun lǧennet, kemmel, ur yerkiɛ, ur yuniz. Amek akka? Kina awal lǧennet ad tkecmeḍ s ura. Yerna acu ixuṣṣen? Txuṣṣ-iyi siwa tẓallit. Akked leɛcur, akked Remḍan, akked lḥiǧ. Lbaqi, tout va bien, irra-yas. Ul-iw zeddig, yeṣfa am aman, dɣa ad iɛic meskin, jamais yeẓẓul almi ẓẓullen fell-as. Yaxi ẓran llan imdanen, jamais ẓẓullen. Alamma yemmut, ad ẓẓallen fell-as. Yaxi akka. Tɛedda akk fell-awen, tɛedda akk fell-aneɣ. Neẓẓul f lɣaci, jamais ẓẓullen. Yiwet n rrekɛa ulac-itt. Muckila, d ugur d ameqqran. Ay ɛaǧaba. Acu yettraǧu bnadem? Yeẓra ddunit wezzilet, ulama ɣezzifet. Ṛebbi yenna-d: "ولكل أجل كتاب." Ad temmtem yakk. U lmut daɣ d ttemyiz, nweḥḥed Ṛebbi di lmut. Ṛebbi d الذي, surat Lmulk, الآية الثانية: "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Yenna-d lmut ma d-taweḍ, anda tellam ad d-taweḍ. "أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة." Ad ilin di lburj ɛlayen, ad taweḍ. Yenna-yas tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba. Ur as-zmiren ṭṭebba. Ṛṛasul a bab n lqubba, amcafeɛ d keččini. Tusa-d lmut s lḥerf ta, ṣṣura-iw tehtawta. Aucune résistance. Wagi yeḥbes. Teqqareḍ yiwen, لا إله إلا الله, ur yezmir ad yenṭeq, ɛla balak. Ma d-taweḍ lweqt-nni sakarat lmut. C'est pour ça ur s-qqar ara ini-d, ur yezmir ara. Ini-d kan keččini, bac netta ad d-yini deg wul-is. Ad tt-yawi kan akkenni, d tajdiṭ, telha. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ini-as tusa-d lmut s lḥerf tha, ṣṣura-iw tehtawta, ṛṛuḥ yesɛedda lmerta, la d-ttasen lwarata, tettkemmil lḥayat, la d-ttasen lwarata, kul yiwen akken yettmenni. Tusa-d lmut s lḥerf ssin, ad ruḥeɣ s axxam n leḥṣin azekka. Nekk yakk d lfeɛl-iw di sin. Immut Ḥsen d Lḥusin, amek ara nidir nekni? Almi s-yenna, tusa-d lmut s lḥerf ddal, s yisem ur yelli lebdal, telha ziɣ la tesseɛdal lfaqir akked lɣani. Tusa-d lmut s lḥerf ḍa, leḥbab xedmen lefriḍa, nnan-as ayla-is yebḍa, ilaq ṣṣber i lqaḍa, wama ddunit d lfani. Ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Yeɛfu yedɛan, yeɛfu wigad iḥeḍren.